Алӑра ӗҫ вӗремесен хуранта яшка вӗреймӗ. Ӗҫре кӑмӑл уҫӑлать, чун хӑпартланать. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗ – ӗҫлекен халӑхӑн уявӗ. Ҫулталӑкӑн илемлӗ тапхӑрӗнче, ҫут ҫанталӑк хӗлӗхӗнчен вӑраннӑ вӑхӑтра паллӑ тӑвакан уявпа саламлатпӑр сире. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ те хаклӑ ентешсемпе йӑхташсем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ӑшӑ сӑмах ҫу кунӗ теҫҫӗ. Ку эрнере эсир илсе ҫитернӗ ҫепӗҫ саламсем патне куҫар. Пӗрремӗш саламлӑ ҫыру Канаш районӗнчи Сиккасси ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ те ҫак ялтах пурӑнакан Зоя Александровна Яковлева ячӗпе ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та ӑна сенкер экран ҫумне ҫывӑхрах пыма ыйтатпӑр. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Паянхи илемлӗ кун эпир сирӗнпе хамӑр ҫемьен савӑнӑҫне пайлас тетпӗр. Шӑпах ҫавӑнпа юратнӑ телекӑларӑм урлӑ пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑра 97 ҫулхи ҫапла-ҫапла тӑвансем 97 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлама васкатпӑр. Зоя Александровна Яковлева 1923 ҫулхи ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ялти шкула ҫӳренӗ, кайран Жданов ячӗллӗ хуҫалӑхра ӗмӗр тӑршшӗпе ӗҫленӗ. Хӑрушӑ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан вӑл 18 ҫулта пулнӑ. 1941 ҫулта кӗркунне Сӑр тӑрӑхӗнче фашистсене хирӗҫ хӳтӗлев тунӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе вӑй-халне шеллемен Зоя Александровна. Вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑннӑ Николай Романович Яковлевпа мӑшӑрланнӑ. Вӗсем пӗрле килӗштерсе пурӑнса ултӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Пурне те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ, мӑшӑрлантарнӑ. Зоя Александровна паянхи кун мӑшӑрӗн хӳттисӗр пурӑнать пулсан та телейне 13 мӑнукӗнче тата вунӑ кӗҫӗн мӑнукӗнче курать. Ӗҫне кура хисепӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӑл ӗҫри хастарлӑхшӑн медале, тав хучӗсене, соцӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫи ята тивӗҫнӗ. Мускавра ВДНХра ӑна хисеплесе чыс тунӑ. Нумай ачаллӑ амӑшӗ пулнӑ май Зоя Александровна иккӗмӗш тата пӗрремӗш степеньсемлӗ ача амӑшне мухтав медальсене тивӗҫнӗ. Хаклӑ та юратнӑ Зоя Александровна, эсӗ пирӗншӗн хӗвелтен те ӑшӑрах, чечекрен те хитререх, пире ҫут тӗнче парнелесе, йывӑрлӑхсене парӑнтарса ура ҫине тӑратнӑшӑн, таса та ырӑ кун-ҫул пилленӗшӗн тайма пуҫ. Хурлӑхра та, савӑк самантра та эсӗ яланах пирӗнпе юнашар. Сан пулӑшӑвна, ырӑ канашна хаклатпӑр та асра тытма тӑрӑшатпӑр. Аннемӗр, 97 ҫул хыҫа хӑвартӑм пулсан та сӑн-сӑпатупа, кӗлеткӳпе те ҫамрӑк, вашават та маттур. Яланах паянхи пекех хитре те сывӑ пул. Эсӗ пирӗншӗн ырӑран та ырӑ тӗслӗх. Турри сан кун-ҫулна ҫутатса, йывӑрлӑхран хӑтарса пытӑр. Пурнӑҫу асамат кӗперӗ пек илемлӗ пултӑр. Савнӑ Анатолий, Александр, Валерий, Сергей ывӑлӗсем, Любовь, Елена хӗрӗсем хӑйсен ҫемйисемпе, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Хисеплӗ наци телекуравӗн ӗҫченӗсем, сире телей сунатпӑр. Ҫуркуннехи илемлӗ хӗвеллӗ кун 1965 ҫулхи ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫут тӗнчене пирӗн юратнӑ та хисеплӗ мӑшӑр, атте, хӑта, тӑван Петр Елизарович Иванов килнӗ. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Тури Чакӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнать. Эпир ӑна чыслӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ачаран ӗҫ тӗлне пӗлсе ӳснӗскер водитель профессине алла илнӗ. 37 ҫул водительте тӑрӑшать. Ӗҫе яланах тивӗҫлӗ пурнӑҫласа пынӑшӑн ӑна Шупашкар хулин администрацийӗ Хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Петр Елизарович Иванова аллипе ҫулхи юбилейпе саламласа тӳпере тӑри сасси пек шӑранса тухакан пурнӑҫ, ҫуркунне папкасем симӗс ҫулҫӑ кӑларнӑ чухнехи пек пысӑк телей, юман пек ҫирӗп сывлӑх, таса ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, чир-чӗрсӗр пурӑнма, хальхи пек вӑр-вар пулма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Мӗн пуррипе савӑнса пурӑнсам, ҫапах та хӑвӑн умна тӗллевсем лартма ан чарӑн. Чунтан юратса мӑшӑру, хӗрӳпе кӗрӗвӳ, хунямупа хуняҫу, хӑтупа тӑхлачу, мӗнпур тӑвану. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑй картине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Кӑмӑлӗпе ӑшӑ, чунӗпе ыраннеҫӗм Шӑмӑршӑ районӗнчи Анат Чаткас ялӗнче пурӑнакан Галина Николаевна Тихонова ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче сумлӑ та чыслӑ 55 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. 1965 ҫулта ҫут тӗнчене килнӗ ҫывӑх ҫыннӑмӑр Анат Чаткасри вӑтам шкултан вӗренсе тухсан Чӗмпӗрти фармаци училищине ҫул тытнӑ. Алла диплом илсен ҫамрӑк хӗр районти тӗп больницӑна ӗҫе вырнаҫнӑ, ҫемье чӑмӑртанӑ. Унтан ялти ҫыхӑну уйрӑмӗнче вӑй хума пуҫланӑ. Галина Николаевна 33 ҫул ӗнтӗ почтальон пулса тӑрӑшать. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн ӑна пӗрре мар хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Пирӗн анне ӗҫре те, ялта та пысӑк хисепре. Галина Николаевна нумай ҫул Анат Чаткас ял тӑрӑхӗн депутачӗ пулса тӑрӑшать. Ял пурнӑҫне хастар хутшӑнать, фольклор ушкӑнӗнче юрлать, уявсене илем кӳрет. Вӑл ҫав тери хастар, вашават та ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Юрлама, тӗрлеме ӑста. Галина Николаевнӑн шӑпи ҫӑмӑл пулман. Икӗ ывӑлӗпе хӗрне пӗчченех ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратрӗ вӑл. Аннеҫӗм, санӑн тӗреклӗ ҫунату айӗнче эпир ним шикленмесӗр савӑнса ӳсрӗмӗр. Паян эпир санӑн умра ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Эс пурришӗн савӑнатпӑр, санпа мухтанатпӑр, чунтан юрататпӑр. Хаклӑ аннемӗр, эпир сана ҫак паллӑ менелникпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Патваррӑн сарӑлса ӳсекен лаштра юман пек ҫирӗп сывлӑх, шӑнкӑртатса юхакан кӗмӗл ҫӑлкуҫ шывӗ пек иксӗлми телей, асамлӑ тӗрӗсемлӗ чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Йышӑнса илсен пиртен илемлӗ юрӑ. Саламлаканӗсем хӗрӗпе кӗрӗвӗ, ывӑлӗсем, кӗнипе мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем, пӗрле ӗҫлекенсем тата кӳршӗсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвел, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑм ҫӗрӗпе, хатӗрленчӗн кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк-ҫке сан пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк-ҫке сан пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ мана сывлӑхӗ. Ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитсе сахаллану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗтери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑна ҫут телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс тӑванӑм, пурӑн, хӑвӑрӗпе савӑнса. Пурӑн эс тӑванӑм, пурӑн, хӑвӑрӗпе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Пурнӑҫри кирек епле йывӑрлӑхра та пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пынине мӗн ҫиттӗр? Ӑслӑ та ырӑ канаш парса, ӑшӑ сӑмах каласа йӑпатни темӗнле эмелтен те паха. Ҫывӑх тӑвансем вара яланах пирӗн ҫумра пулнӑран чун-чӗре хаваслӑхпа тулать. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр, анне, асанне, кукамай, кӳршӗ, тӑван Йӗпреҫ районӗнчи Вӑтаел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫак ялтах пурӑнакан Ольга Исаковна Школьникова 1950 ҫулхи ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. 43 ҫултах мӑшӑрӗн хӳттисӗр юлнӑскер ачисене пӗчченех ура ҫине тӑратнӑ вӑл. Тивӗҫлӗ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Ырми-канми колхозра ӗҫленӗ. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усранӑ. Паян та пушӑ лармасть. Кӳршӗсемпе те пӗр-пӗрне пулӑшса пурӑнаҫҫӗ. Ҫак ырӑ самантпа усӑ курса эпир кӳршӗсене те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Кӳршӗ ҫур пурнӑҫ тесе тӗрӗсех калаҫҫӗ. Савӑнӑҫра та, хурлӑхра та юнашар пулма пултарнӑшӑн, яланах пулӑшса пынӑшӑн тайма пуҫ сире. Ялта Ольга Исаковнӑна пурте хисеплеҫҫӗ, юратса Улька аппа тесе чӗнеҫҫӗ. 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпе саламласа малашнехи пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Пысӑк тав сана юратнӑ ҫыннӑмӑр, телейлӗ, сывлӑхлӑ пулсам. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, ыр сунса ӑшӑ сӑмахсем калатпӑр. Мӗн ачаран ырӑпа усала уйӑрма вӗрентнӗшӗн, тӗрӗс ҫулпа утма хӑнӑхтарнӑшӑн, паян та кирлӗ канашсемпе пулӑшнӑшӑн сан умра пуҫӑма таятпӑр. Анне пурӑнсан эпир чи телейли, чи пуянни. Аннерен хакли никам та ҫук. Турӑ сывлӑх патӑр санах, хисеплӗ ҫыннӑмӑр. Маллӑ ҫулсем кайсан та чунпа яланах ҫамрӑк пул. Кӑмӑлтан саламласа ыр сунакансем тӑватӑ хӗрӗпе тӑватӑ кӗрӗвӗ, ывӑлӗпе кинӗ, сакӑр мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, Матруне аппӑшӗ хӑйӗн ачисемпе, кӳршӗ арҫынсем, Людмила хресна хӗрӗ, Лукинсен, Степановсен, Сарминсен, Исаковсен, Школьниковсен ҫемйисем. Ҫуркуннеччӗ ун чухне, чечекреччӗ ман чӗре. Ҫыххине савса пӑхса панӑччӗ сана. Чылайччен вӑл шӑршипе килентернӗччӗ пире. Мӗншӗн типрӗ ҫав чечек, эс кала мана. Чечек ҫыххийӗ мӗншӗн чӗнместӗн? Чечек ҫыххийӗ эс ман асра. Салман тен пулӗ тусӑм пачах. Чечек ҫыххийӗ асра ҫавах. Типсе шаннӑ чечексем шӑршине сармасть текех. Ҫу илемӗ вӗсенче пур сана кӑна. Асилӳ халь ӑшӑтать чечеклӗ чунри кӑвайт. Савтӑрччӗ ялан хӗмне юрату сунса. Чечек ҫыххийӗ мӗншӗн чӗнместӗн? Чечек ҫыххийӗ эс ман асра. Салман тен пулӗ тусӑм пачах. Чечек ҫыххийӗ асра ҫавах. Пурнӑҫ ҫурхи кун пек анчах пуҫланчӗ. Чӗремӗрсем ялан ҫеҫке ҫурсанччӗ. Тавралӑх чӗрӗлет, куллен-кун чун кӗрет. Хаклӑ телекуравҫӑсем, сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сывпуллашмастпӑр сирӗнпе. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас пулсан 88 201 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Хапӑл туса кӗтетпӗр. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.